Puila lamsogo ani khapangni mare kichingsong norokno. Phaidi tini chwng kaisa life ni story khna lainai. O swngchargo ma-pha kwrwi khe tama wng bwsarok? Aw, ma-pha kwrwi khe sakni bwsakrogo thwi kwrwi hai se. Tamni hinkhe sakni muchungmarokno bo sago tongmaya. Phiya watwi nobar phaiwi bo nokha se nokhong. Sele swnam kha boro hwnwi. Hai phano o swngcharogo tongthai jaga se kwrwi hai. Tamni hinkhe ma-pha se joto manwi ni slai kotor kok, ma-pha kwrwi khe kholarogo tongmani hai se. Watwi nobar phaiwi bo kati rwnai kebo kwrwi. Waisa wainwi moito mano ma-phani kokrokno bo. Hai phano tamo khai mana? Loge se kwrwi kha hinkhe ba. Jora sokpai khe thwina nango hinwi sai mano. Hai phano khago buji na rwngya. Hai phano tamo khai thai, kopalni birmanno sagwi sai paiya. Wanathai kwrwi Kaitor swnamani manwi Kaitorno twidul wano. Ang hai teibo tongo o ha sakago. Ang surinai borokni bagwi thwiyasak Kaitor loge rwgwi tongthok hinwi. Hambai dolrokno. Paithago jotono hambai. Comment khai sadi bahai wngjak tei kaham nangjakha hinkhe like, subscribe khlainani ta paudi.